Attenzione! Attenzione! Indietro, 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 un passo, due passi, tre passi, indietro. Attenzione, passi indietro. Non posso neanche fare la E cchiù forte, e cchiù forte ancora! Dai tutti, dai tutti! A destra, a destra, a destra. Allora un passo indietro lo facciamo, per favore! Un passo indietro, un passo indietro! Si è fermato, è bello. Palloncino, per favore! Palloncino, per favore! Andiamo, andiamo. Apri le acque! Lo sai come fa la vita? Meglio stare fermi in questo momento. Vai, vai, camminate. Vai, Crivelli! Mercedes! Alla Mercedes andiamo. Dai, ma la Mercedes! Sali, Ah, l'ha detto alla Mercedes. L'ha detto a volare. Qua. Andiamo, adesso si vede. Andiamo. Dai, piano piano. Aspetta, aspetta. Forza ragazzi! Occhio, occhio, occhio. ragazzi, oggi. Grande ragazzi! Vai Ciccio! Vai Ciccio! Vai! Piano piano, insomma. Vai Danilo! Esce Antonio. Vai Ciumba! Esce Antonio. Sali, sali, sali! Forza ragazzi! Dai ragazzi! Forza ragazzi! Camina Antonio, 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 camina Antonio. Rinoti! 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 Camina Antonio. Vai Cicciotto, dai! Vai Ciccio! Vai Ciccio! Vai Ciccio! Fatti una carita, Ciccio! Esce Antonio! Ciccio, fatti una carita, dai! Fatti una carita, dai! Camina, camina! Esce Antonio. Esce Antonio. Gilberto. Occhio, occhio, occhio! Occhio che torna indietro! Finisci, Antonio, finisci. Antonio. Giù. Spazio! Si può passare, torna arreri. Un applauso a Moggio! Forza ragazzi! Oh! Vai! Oh! Applauso a Domenico! Dai ragazzi! Pisciara! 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 Bravi! E ora, me cari uomini, ci vulemu fari sentiri forti, ma forti pi daveru. Pisciara! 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 Ma cu c'è abbunnanza rossa, cu non sapi. Però un applauso a Razzi Lombardo, sì! Vai! Lascia musciu st'applausu, cchiù forti! No! Marco, ti voglio bene, tutti pari. Vai, cari mamma. Dai, ca manca l'ultimu chilometru. Grande Orazio! Oh, non posso dare sta manera. Anero! E un applausu pi sta gumma 'i ferru! Non semu di oru, non semu d'argentu, ma semu fruttaioli al 100%! Dai, su, forza! Ma c'è la sostanza, quindi. Perché fanno solo i buffonati. Aspetta, guarda, c'è abbiamo. Oh, un grande applauso a questa Juve, ce la facciamo, va! Eccomi qua, senza olio, a secco. Oh! Invece un grande applauso a Marco Tomaselli! Ma quindi queste candele dopo si possono dare anche dopo, no? Devo comprarla prima. Originale questo video. Questo è originale. Aspetta.